Umalisi ufonga le lau mua mole ne yawa uli. O le whai unga le masino yu lai o le afa ase e Dr. Ashley Plumfield. Mai le tofinga o le wha atonu sila le soifua malolo ina New Sila. Pe ona wha ase sila e le komisina mo au nanga le malo. Peter Hughes i le tai awa na leila. Safa ailo e Bloomfield i le komisina i le whai unga le tausanga taluai. E yelo na whaanau nau ngai wha amawai ai mai le ngā luenga au le imai a le leila na kone karate i le asas fultasio yuni lua whelua tolu. Toi wha atalo wha atolo wha poponga o talafong mai le si ufonga le lau mua mole nei vaenga o le awa uli. E ui i le pa upo le wha ititi o le to tele o tangata mana na oini whale peitai i wha amamonga le trade me mo tau whale nufu mau tutongi le masina o mati. Sa wha mawina i le tele ato tupe o lo tutongi e tangata New Zealand mo whale nufu mau tutongi. Pe ama le 5% na si itia i le tau whale nufu mau tutongi i le tau sangatalwai o mai le whai ungo mati. Ma ua sao whai mai nei. I le to samale 5 se lau fitu 5 tāla i le vai aso. Na tā ua le trade me. Wofa atasi le si itanga ma le mawalunga le si itanga le tau soi fuanga. Ma o le amatua whainga tā lava. Mō tangata nofo mau tutongi. E le o se taimi whaingo fiele nei mō tangata nofo mau tutongi tutono New Zealand. Pe ona sauno se tasi o whaatono le trade me. Kevin Lloyd. Ona e whai o le taunga tau o loa yaso taitasi. Ai whaapea fo i le tau o whale. Sa pito sile ona mawalunga le si itanga o tau o whale le vai aso le ito malo o Taranaki. 10% na si itia le tau sangatalwai. Mo o atu le 5 se lau tolu 10 tāla i le vai aso. E se 10% na si itia i mana watu whanganui le tau sangatalwai. Le ua 5 se lau tāla i le vai aso. Tau maupeo na mawalunga le tau i au kelani. I le ono se lau se 10 tāla le vai aso e ui e tolu pasene le si itanga. Bay of Plenty e iwa pasene. Ai pe ama le ono se lau tāla le vai aso le tau o ngā tutonu o whale nofo mau tutongi. O le to'olua o tangata na maliliu tutono le vai aso e tasi whaalawalawe ngā luenga i lunga o wafo, o se whaamauni ngā tili le uala ngā tatawai, o na wawe whaiani so enga le saunga le mua ngā luenga ia au nanga, pio na whaalia iunia tangata whai ngā luenga. Na maliu se tangata whai ngā luenga le kampania le Little Tun Port i lunga o se waa, na la wai se uta mo le kua le whaatawi nā tui whafo i Cashin Key le tai o na nafi. O lo so eina le Maritime New Zealand le whaalawe. O le isi whaalawe le na tupu le asolua le vai aso taluai i wafu i au kilani. Le ana pa uai atiro atua i tilo ono tau sanga le matua a onga lue lunga o se waa mamali wai lava. Sanga lue ai fo ilo na tama i le taimi na tupu ai lea whaalawe. Na ta ua le President o le Council of Trade Unions, Richard Wagstaff. O se whaalawe tō ngā le maliu o le tangata whai ngā luenga i Littleton, ma ua tatau e lava na whaia se ilo ilonga ia au nanga. E tatau na sila fia tangata whai ngā luenga taitasi, a usu i ngā luenga i tai au taitasi. E toi fo i mai o lātou ai ngā male saonga le mō, pe a mai a ngā luenga, pe ona sauno Wagstaff, ai o se tūlanga whaanoa noa telelea, pe ona tūla i mai ia whaalawe lua, ai le i atoa se vai aso na vāai. A wale inu awa malo sima ave le ta vale. O le whautuanga lea la matanga luenga o leo i lea tunu. O nei to o se fulu male tasi. Leo wha inga o tangata na maali liu i lungo a wala titele i tutono New Zealand. I le whai ungo le vai aso. E o mai i le itulai ono le tai awana le la. E au fia ini tupulanga talavu e to wha. Ia sa maali liu se whaalawe e tasi le aso wha raile talawai. Na sauno le komisina lango leo Bruce O'Brien. I le TV tasi down le la, o le matafa yoi mua lava lea a ave ta vale, o le saunga le mo i lungo awala titele, awale inu ava malosi ma ave ta vale, awale whaongaina le telefoni, ma tau mamau ese mai maisi ngā iuinga, e lama tia ile soifua i lungo awala titele, peitai, o vaenga lava ye moli mawina e tutupu lava, le e mafua i whaalawe, e peo le ave ta vale sawa ma le ava malosi, o tangata e whaonga la tau telefoni vea ai, ma ave le ta vale. Ma isi lava ngā iuinga e mawhaio na tau fia, le lama tia i soifua i lungo awala titele, o vaenga lava ye tutupu pea i whaalawe, ma o nia mionga mga iuinga i le tatau na tutupu, pia na saunoa le komisina lango leo. O lo ngā lulu e whaatasi le matanga luenga o whela o inga ma leo, ini matati aina ia o atul tau sanga ilua a whelima se fulu, wale ise soifua e mau ilunga o awala titele. O lo iei se au whainga luenga o fōma i mai lātou mai le soifua malolo i nani usila, o lo ngā lulu e whausani mo le ola malolo i na o le mawhau o tangata i le atono o tonga,
Talu mai a fianga le tsunami ma le maunga mui le tolu masina o tuanai e to avalu se vaenga o fo mai mai le asosio fo mai Pasifika i New Zealand o lo ofsosani le to tele o tangata masaula to fa alia e fa pea e matua te le laval fa afitau li a fianga o mafau fau o tangata e ui ile lo tele mai a fianga i fa lavlave fa le natura na tutupu ile atu no na ta ue amanaki misa le te ita ia le fa ala potupotonga o nisi o tamaiti saula tau feilo iai e whaalongoloi ni pa ole o titele e matua pupuni lava o lātou talinga ma tau whetuli e la lafi e mo mie tangata mātutua o na lotu titele ma malolosi mo lātou ainga pe o na saunoa misa e silia malilima se lau tangata sa mawhaian of sosoni i aile pakmat i le vaiaso talawai maolo o lātou wa o ina fo i whaalapotopotonga i tonga ina i of sosoni atu isi o lo o mo mia ina e ele talitonunga silia maleonu sfultol wafela fa ingo pepe na whana nau i Ukraine. Ine lua masina taluai, ile taimo le taua mos fa inga lo sia, mai ei fo ile talitonunga, o le amtoa umilava fianga i manei pepe, ile ola malolo ina o lato ma fau fau, e tu sai ma fa amatalanga fa lapotopotonga, o le Save the Children. O whao popo ile to tele o whana witi uamatoa la matia lava o lato wola, ile ngata ile ma fau fau malitino. Ai ua lea i fo ini meno no fuai, talo na whaatuptupla ia le taua i le asolua sulfao Februari. Wa wala au le Save the Children ina ia vave whaamuta nei saa wanga, maina o le paulio le awala e puipui e i whana witi ma ia fianga le tino ma le mafau fau. E pau fo ileo le awala, e taunu usaunga le mwele fsosoni le 12 miliona o tangata i titono Ukraine. Ia uamatoa mo umia ina lava se fsosoni e mawhaiona soifuai, tu sama le whaamtalanga le whaalapo tuputonga, o le taimi pito sili le ona vave. Ma toa tele ini tangata ua le ini meno no fo i titono Europa, talo mai le taualona lua le lalangi. Lea ua atu le 5 miliona, lea whainga o tangata ua sosola ese ma Ukraine. Pe amali lua vai tolo le fitu tesima le 5 miliona o le whaitaua whai o tamaiti, o le atu noo. Watu ua lātou ainga, malisilia malfase lau 50 whana witi ua fasio tia i le taua, pe manunu a foi. E fasful 4 biliona tala Amerika le whaatawina i le li ipito mau o lua i le lalangi o Elon Musk, le kampani po le au nanga fsota ingo le Twitter, pe ona ioe na i le komiti whaatono le kampani, na fautoi na Musk, nisi o suwinga e whaatawi i tō lau le Twitter i ele o whaailoa ina sao, i lato weana, mua sa le Italiaina le kampani le talo sanga Musk, e whaatawa i le Twitter peitai, o le uatu le au faisia le avanoe palo tai, ina ia talia le malilienga, i whaamaumaunga le mekasine o le Forbes, o Musk o le tangata pito mau o loa le lalangi, pe ama le lua se lau fitus fultolo, tesi maleono biliona tala Amerika lona tamau ainga, ona o ana sia i le kampani nga o stava le eltisi o le Tesla, ma le kampani o le SpaceX, pe a maleono pasene, na si itia i tau sia le Twitter ina ua whailoa, lea reporti. Talai taalonga. E te leni aina manu malo i le awa le Melbourne Storm, i le taalonga ma le Warriors, i le aso le Ansek, e fitu se fulu i le se fulu. Na folinga mai a whainga tale taalonga ina ua tale afa, o se fulu ono le Storm i le se fulu o le Warriors peitai, o le afalo na lua o le taalonga, na maua i le Storm ni sikua whaapopo se fulu, lea na matua whaina i lava le tauma whainga le Warriors, e i le popolenga i manuanga, o nisi o tama e to olua le Warriors mai lea taalonga o na e fōlinga o ngaonga. O le whaatolu leo na silia male 5-0 ni aie manu malo i le Storm i le awa le Warriors i taalonga e whaia i le aso le Ansek. Tala fawia male si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le awa uli. O te toi whātala whātul tātua tunu le nei whai aso fau, a alo mai e se whāpoponga le neo tala mai Samoa. O le tai au nei le a whauleiva leo le atoi a matai ngā ruenga le whono wau whai tula whono, mo ana whona tanga whanga solo. Peitai wa polo ina le whailau tuse le official whono wau whai tula whono, le tō whasa atama le tisa o iti metala. Taluai o le usta i o polo ingo whaala velave te tupu whafua sei,
ma fuafuanga ua whaatulanga ina mole pui o le pepesi o le whaamai o le COVID. Ua whautu i nai lantou le mamalu o le atunu, o le ale whaatanga ina so se tasi ma le tangata lautele, whapea foi ma ofisa whaasala lau te tonu le mao tafono, au whaatau teia le whontanga le parlemene le so. E o foi ofisa sili uma o pūlenga, ma whauru lungo mtanga luenga o vaenga tū ma otia le malo, o le atao fia foi lo lantou awa yatu. Mai na o sui o mtanga luenga o pisinisi, ala manuia maleipa ma le ofisa o le loia sili, Pauio i lantou le amana o mie whaatasi atu le whontanga le parlemene, e lona tawa o fianga i le tae au nei. O le tula fono tau whaofi, o te ungo le tula fono so o tanga vale lei, o leipa ma ngā ruenga o le lua afe lua se funma le lua, o le a ngā iei ngā ruenga, a le fono au whai tula fono i le so. Wa whamatu mai e whaltupe o ati na e Asia, le se fulu miliona tā la tusa lea, o le lua se funma le 5 miliona tā la Samoa, o se vaenga lona tolu leo visosoani a ngā i atunu o le Pasifika, le fo iwa manu iai ma Samoa, e lea fo i visosoani, mai o se leni e a ngā i visosoani lea, e le pui o Samoa mai le pepesi el whaama el COVID-19 furuiva, le ua a fiai. Pe o na sila fia, o lo whaama wina o Samoa le isi atunu o leo o se furu ma le tolu an tangata maali liu, e fesota i atu i le whaamai el COVID-19, ai wo atu le fitu afe se lau valu se fulma le 5, e la tau o pesia, talu mai le aso se fulma le fitu o mate. Wa toi maali liu fo inisi tala vau se tu o lua, mai le fio anga wa sanga, ma le fio anga wa sau i savai, le na whaamau nia mai a sui ko mesino ni tanga luenga o leo, awa pa aulongo e Tino Filippo, o i la ua umai au lo il mautanga se ngase i tua sivi o la Tino Maliu, na whaalia na maale le moi whainga whaiva. Pei foi o na sila fia au lumana i le aso Maliu, na maale liu ai foi nisi tala vau se to alua mai sa vai lava na maale lemo, au le foi o lo tupu mai pia whaalave lave whaape nei, e a fo mai lava i whainga whaiva e whaata mala. Wa toi fautua toia wa pa au le atunu, wa te taui a inga mafio anga te itasi, o na mata i tuwina i lanto e a nga e whango ngota, ono le tūlanga sa soo, o whaalave lave wa tūla i mai ai lanto, e mahalele mo mai ai. Ai ua se lia ma le 5 se laupe pa whaasala wa tu inatu le atunu, e te mina whaatau te iai vavao, tasi se e ka le sia wa mō lia, e le leu sta i o le numera whaatulanga ino i lanto e whaatasi atu i malu, se funuma le lua whale o loa whaasala, ma le kompanio ta alonga le Samoa Loto, le na whaasala fo il whaasalanga tupe, e no wa leu sta i o polo inga, o lo i lalo le vavao na tu ina mai ele malo. O nisi o le to tele o le au whaasala, o le mamanu le atunu sa feo wa i le ini tali fafonga na whaia, a o nisi na sala i le temina ta ai le saa, ai na feo wa i lava i lunga o la te tele. O nisi o vai ngol polo inga o lo whaitiu i nei nisi o le atunu, o na e ano ai vaenga mano whangolo wa ai le leusta i o le tele o polo inga, ai ele o iai se tūlanga whaamalo si o ave iai, e o fo i le tele e ka le sie na uto e whaatanga mai le tol se fulu o fo i le 5 se fulu tangata e te tau o na whaatasi iai, o lo sili atu lava le fo i numera, ai le o iai se vaenga o le tūla fono, pe mantai tu ina fo i le matanga luenga o leo. Peitai o le to telo i lanto wa whaasala, wa whaasea a ngai le vaenga o le tūla fono. O le whātalananga le whionga le teitai o le tua ngai, le whionga tula epa lupe soli aisa i le malia le ngoi, ma le TV tasi le asoana nafi. Na whaadia e le whionga le teitai o le tua ngai, le tatau le malo na whaawau o le porkalame o ngā ruenga whaavaitei mi au i nātua yalo ma whanau o le atunu, e sa ili manuia i atunu i whafo. Sau notu i le epa, e le o mautu le tūlanga o le tāwhio mai o whanau e pei o le anavatau o le whainga malo. E ngalue e ina o tātou lau e le ele i whaatoanga, ma le whaamoe moe se tupe tele e maua mai o loa au i nātu i maketi i whafo. Ai o loo whaale tonu le tamau ainga, whaale tonu fo i ma maketi i whafo le nei vai tau, ona o swinga wa iai le lalolangi malona tamau ainga, whaatase i mataua wa whaatupu ai le whaave lave e fuafuanga,
O le manuia o ati nae o tunu o laulangi, ai me se lava ia tunu o le Pasifika. O te talo tuele taitai o le tua ngai le maloi na ia faa wau le pole kalame, o ngā ruenga faa vai teimi mo alu ma faa nau o le atunu, o se ala manuia vave tele lelo na tupe maua, e fe soa swani e le atina ino tātou a inga i Samoa, ma le tūlanga maa ale wa iai le tamau a inga o nai o tātou tangata. O tala fawia mai Samoa manuia le yaso fa soifoia. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Samoa, e pele tisi o e ilo uanganga, e lia o na ua whaafia fia, ilo tapo ua mana ia, awala ia e te sioa, tula i mai e te saa ma e lue mai i le musika. Lia hona, o tau vale ai lo ulu, o au whainga, ua mulu ai o le atunu. Lia hona, musika pala ni Samoa, ne ngalo, e whaato ato ai lo moa. Kale manino o manoa, pa o mai fo i le kipoa, pe sui sui a i mai ona nota, a o le kalama ua tu i mai, e wha ate ai lo vai ma le peis, o kei le malulu mai. Lia hona, tau vale ai lo ulu, o au whainga, ua mulu ai o le atunu. Lia hona, musika palangi Samoa, ne ngalo, e wha ato ai lo moa. Balanga mai loa I kui selang se fa longo I le si ufofong o le tamalo a po la po a fa a mea tamalau mata ata bale tama ita ilea o la pitanga ua ato tupe I le fala Ia hona tau vale ai lo ulu o a whainga ua ngulu ai o le atunu Ia hona musika palangi Samoa e ngalo e fa ato ai lo moa au fika si vai la lo si vai lunga o lo tapole ua mawalunga atete ama fatofa tu me se pai lo tava tofa Samoa la benina ia hona tau vale ai lo ulu o au fainga ua mulu ai o le atunu ia hona musika palangi Samoa ne ngalo e fato ato ai lo moa ia hona vale ai lo ulu o au whainga ua mulu ai o le atunu Lia hona musika palangi Samoa ne ngalo e whaato ato ai lo moa ne ngalo e whaato ato ai lo moa ne ngalo e whaato ato ai lo moa Se mea lelei I le ola nei Nau ia whai ma sei Tau tala mai
Olo e whawha mai le tautua si whonga le no mua le teimi o le hawauli, ma lo lava le ngā lulue, le ngā lulue, e o tonu le la whanga solo le tātou whawhiwhianga sui whiwhiloi. Ia ona tālo le tasi whawhonga le toi whasalawino tātou telefou, whawhiwhianga o le hawauli tau o tātou whasalawunga i le tāo le lua. Ia, ma lo whawhitai mo le ngā lulue, no whatele atu pono kalame whamanui atu ngā ruenga o whengai mautou, ma isi o mālolonga pupu ulo iai whawhitai fo i mo le tāpua inga. Ale o tātou atino o mai se lava le mutua tausi msunga i whawhengai ngam whaletua av tā vale saong le mū lava le vaenga tā ua e lui tau atu pere tātou porokalame mo oe whape fo ia la tau o ngā lulue i whafo ngā lue ngā whengatā le fo ina tā ua ni tātou televos tasi fo i o tangata nā fiere so i fua nungo wafu o lua i so i fua lata mai a tā lo whai ia o saong le mū mo uto umalava o ngā lulue whawhiwhianga o le awauli e mo le sunga Sam Jugun, pese le fia le vanga le along alo le taringo le sua. Lua su tasi minuto o te e sifurua. Sa ita uhani matau ola mana mea Mea yo nau le tau siai nau macho le whaapongai Nai tau to mai aia ua sili lau ai E tu I pala lava u I fe au le tele o taimi Au ta whawhau tuanga ne mati iti e pasi O te moi le po male malingi o ulo I mata O peita o le ngata e whasia ai pupula o na mata Ele o au se fai vali fuma se leo leo po Ele o se fai tanga me ama se fulu ulo Ele o se tama a se manu Uai fai fa pe ai u Le tano atu I kokolina E fai mucho alua Fa pela va oi ele ima watu la uva ai Le ta valele na esa uai atu mama mai Malona see you leona olangona baby see you tomorrow morning Oi away I die lots of fatu becha teoti Tai tai ni ma oi ile tuli manu Au tu ai na o a u mala u fa malu O te le loi no ai sei si tanga ja Jaluna e apala le fa ulu ale mala Ele o au se fai vali fuma se leo leo po Ele o se fai tanga me ama se fulu ulo Ele o se tama a se manu Uai fai fa pe aia Le tano atu I kokolina E fai mucho adua
fagtanga me masifulu ulo. Oh, eleo si jama asemandu, Wi-Fi fa ya. Nexano tu ikokolena, if I'm on Joadua. Eleo au se foi vali fumaseleo leopo. Eleo se fagtanga me masifulu ulo. Oh, eleo se jama asemandu, Wi-Fi fa ya. Nexano tu ikokolena, if I'm on Joadua. I took 5-4 in my sunga ola uma. Give you a lesson, a life you like in education. By then you will know the meaning of love and affection. I'm gonna worship into the word of devotion. Shove it in your face upon the taste of dedication. Give you a lesson, a life you like in education. By then you will know the meaning of love and affection. We so well off, who are all feely. Only I saw it for you. Let's have a survive. Shove it in your
taste that dedication. Give you a lesson in life you like in education. By then you will know the meaning of love and affection. I'm gonna worship into the word of devotion. Shove it in your face up on the taste that dedication. Give you a lesson in life you like in education. By then you will know the meaning of love and affection. Musika o malo longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le laumua.
Suraya Wayno le mola ai mal fa fianga la o li to lu su tasi me te o de tale o le tasi. Tale tasi to fa fonga le tunu fa sala wino ta tel fo. Fa wo to tu e lungo le ta to Facebook mo YouTube se pa ile ta le lua ma lo la va nga lu e. Ya te tono lo ina ti na lo fa se ko ka manongi le te mi fa tali te ma la inga. Ia po le tamafu ile no fa le fa se ko ka manongi fa tali ti na la lu fa nga lu inga. Ia mawhaile mea i tau se ita maiti wale tu ua lea onga. Ia onga ki te kāten ma onga mata peia lae a ia la tau ta ilo iai whasao mai au. E iei fo ia vaenga fo i o holiday program se tau na ita maiti pe alisi se va ia. Ila i titi asi na tu pe to tongi ia onga molis kwata a mesena ia inga whaso so le taimi o matua. Pile mu lava polirua nei taimi e leve vesi telefoi. Ma tango fie lava le tau o ka mana ia o le tau. Manuia lava ia le tapo inga manuia fo ngā luenga o lo whenga iei le tō tele. Ia o tātou iei tono o le masina po le vai aso muli o le masina o Aperila. Tātou whilo i fo i le masina o me i le aso Samoa mua le la tātou walo tu iei le vai aso nei. Ia o na tātou fo lau fo i le tono o me i o le vai aso i wha. Whawhilo ia yuni awhar tausanga au oi ta whewhe. Ia mo i lato umoro fo i le whaiwale al pesene au rofa tu el programe mo utou.
le finanga loe o le atua le o soto finga. Se mea lava a whainga ta o le whaiawa. E moi le polonga o le lotoa la i le tinga. O i le vape a pulo le sua vai fai so fai va. Ai a me alu ua lau lau le mativa. O te mana tua ina sa whaato anono. Na o walua e tau su e o ni whai mani popo. E tau mawhai ai o se sua vai. Talu ai lo umusu i lo tamasu mane i fia ai. Se mea lava a whainga ta o le whaiawa. E moe le polonga o le lotoa la i le tinga. O i le vape a pulo le sua vai fai so fai va. Ai a me alu ua lau lau le mativa. O te manga tua ina le mai o lo tama. Na o le tangi mai le fia ai a. Tinga lo le lava malo vai vai. O usau o utango i le mata au i ngatai. Se mea lava a whainga ta o le whaiawa. E moi le polonga o le lotoa la i le tinga. O i le vape a pulo le sua vai fai so fai va. Ai a me alu ua lau lau le mativa. Sa o pesili fungai nai o matua. Ina ia la ua paasino mai ni panua. Ua uma paasino mai o panua. Awoi pepe funga e suma o le vao matua. Se mea lava a whainga ta o le whaiawa. E moi le polonga o le lotoa la i le tinga. O i le vape a pulo le sua vai fai so fai va. Ai a me alu ua lau lau le mativa. O te mana tua ina le ua o matua. Vai mai e silia ona te ataua. Te opo ilo le alofa ina i o umata. Talu ai le musu o lo tama e talatu so ngapa. Se mea lava a
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
you with the beat of my heart. Oh, listen, catch you with the beat of my heart. Stuck in traffic, late again, you keep saying to yourself that it ain't your fault. Yet you say you are you of her song. You're always with me. Oh, listen, catch you with the beat of my heart. Oh, listen, catch you with the beat of my heart.
Mai atul pese ya so se final pese na ya lola ya so mai lai tua fa mole se I fa fo la tunu tel fo to fa wo ta to pese ya lola ya smel va fo ta tel fo ne ya woli Tui whaatalo whaatol whapoponga o telefon mai le si o whonga le lau mua mole nei vaenga o le awa uli. E ui I le pa upo le whaititi o le to tele o tangata mana na oini whale peitai I whaamamonga le trade me mo tau whale nufu mau tutongi le masina o mate. Sa whaamawina I le tele ato tupe o lo tutongi e tangata New Zealand mo whale nufu mau tutongi. Pea ma le 5% na si itia I le tau whale nufu mau tutongi I le tau sangatalwai o mai le whai ungo mate. Ma ua sao whai mai nei. E le to samale 5 se lau fitu 5 tā lai le vai aso. Na tā o le trade me. Wofa atasil si itanga ma le mawalunga si itanga le tau soi fuanga. Ma o le amatua whainga tā lava. Mō tangata nofo mau tutongi. E le o se taimi whaingo fiele nei mō tangata nofo mau tutongi tutono New Zealand. Pe ona sauno se tasi o whaatono le trade me. Kevin Lloyd. Ona e whai o le taunga tau o loa yaso taitasi. Ai whaapea fo I le tau o whale. Sa pito sile ona mawalunga si itanga o tau o whale le vai aso le ito malo o taranaki. 10% na si itia le tau sangatalwai. Mo o atu le 5 se lau tolu 10 tālai le vai aso. E se 10% na si itia I mana watu whanganui le tau sangatalwai. Le ua 5 se lau tālai le vai aso. Tau maupeo na mawalunga le tau I au kelani. I le ono se lau se 10 tālai le vai aso e ui e tolu pasene le si itanga. Bay of Plenty e iwa pasene, ai pe ama le ono se lau tāla le vai aso le tau o ngā tutonu o whale nofo mau tutongi. O le to'olua o tangata na maliliu tutono le vai aso e tasi whaalawalawe ngā luenga I lunga o wafo, o se whaamauni ngā tili le uala ngā tatawai, o na wawe whaiani so enga le saunga le mua ngā luenga ia au nanga, pe ona whaalia iunia tangata whai ngā luenga. Na maliu se tangata whai ngā luenga le kampania le Little Tun Port I lunga o se waa, na la wai se uta mo le kua le whaatawi nā tui whafo I cashin ki le taia o na nafi. O lo so eina le Maritime New Zealand le whaalawe. O le isi whaalawe le na tupu le asolua le vai aso taluai I wafu I au kilani. Le ana pa uai atiro atua I tilo ono tau sanga le matua a onga lue lunga o se waa mamaliu ai lava. Sanga lue ai fo ilo na tama I le taimi na tupu ai lea whaalawe. Na ta ua le President o le Council of Trade Unions, Richard Wagstaff. O se whaalawe tō ngā le maliu o le tangata whai ngā luenga I Littleton, ma ua te tau e lava na whaia se ilo ilonga ia au nanga. E te tau na sila fia tangata whai ngā luenga taitasi, a usu I ngā luenga I tae au taitasi. E toe fo I mai o lātou ai ngā male saonga le mō, pe a mai a ngā luenga, pe ona sauno Wagstaff, ai o se tūlanga whaanoa noa telelea, pe ona tūla I mai ia whaalawe lua, ai le I atoa se vai aso na vāai.
Awale inu ava malo sima ave le taavale. O le fautoanga lea le matanga luenga o leo i lea tunu. Ona e to o se fulu ma le tasi. Leo fa inga o tangata na maali liu i lungo awala titele i tutono New Zealand. I le fai ungo le vaiaso. E o mai i le itulai ono le tae awana le la. E au fia ini tupulanga talavu e to faa. Ia sa maali liu se fa lavelave e tasi le asofa raile talawai. Na sauno le komisina langolango leo Bruce O'Brien. I le TV tasi le tae on le la. O le matafa yoi mua lava lea a ave taavale. O le saunga le mo i lungo awala titele. Awale inu ava malosi ma ave taavale. Awale whaongaina le telefoni. Ma tau mamao ese mai maisi ngā iuinga. E lama tia ile soifua i lungo awala titele. Peitai, o vaenga lava ye moli mawina e tutupu lava. Lea e maafua i lave. E peo le ave taavale sawa ma le ava malosi. O tangata e whaonga la tau telefoni vea ma ave le taavale. Ma isi lava ngā iuinga e mawhaio na tau fia. Le lama tia i soifua i lungo awala titele. O vaenga lava ye tutupu pea i whalavelave, ma o nia mionga mga iuinga i le tatau na tutupu, pea na saunoa le komisina lango leo. Olo ngā lulu e whaatasi le matanga luenga o whela o inga ma leo, ini matati e ina ia o atul tau sanga ilua a whelima se fulu, wale ise soifua e mau ilunga o awala titele. Olo ye se au whainga luenga o fō mai la tau mai le soifua malolo i nani usila, o lo ngā lulu e fsosani mo le ola malolo ina o le mawhau o tangata i le atuna o tonga. Talu mai a fianga le tsunami ma le maunga mui le tolu masina o tua nai. E to avalu se vaenga o fō mai le asosio fō mai Pasifika i New Zealand. O lo fsosani le to tele o tangata. Masaula tau whaalia e whaapea. E matua te le laval whaafitau li a fianga o mawhau o tangata. E ui ile lo tele mai a fianga i whaalavlave whaale nā tura. Nā tutupu i le atunu. Na tā ue amanaki misa, lea te ita ia le whaala potopotonga, o nisi o tamaiti sao lātou whailoa iai, e whaalongoloi nipa o leo titele, e matua pupuni lava o lātou talinga, matau whetuli e la lafi, e mo omie tangata mātutua o na lotu titele ma malolosi mo lātou ainga, pe o na saunoa misa, e silia malilima se lau tangata sa mawhaiana fsosoni iai le PACMAT, i le vaiaso talawai, maolo o lātou wa o ina fo i whaala potopotonga i tonga, ina if so sonia to easy o lo mo mia ina e ele tal tonunga silia maleonus fultol wa fela fa ingo pepe na fana nau i Ukraine ine lua masina talwai ile taimi le taua mos fa inga lo sia mai e fo ile tal tonunga o le amtoa umilava fianga i manei pepe ile ola malolo ina o lato ma fau e tu sai ma fa amatalanga fa la potonga o le Save the Children. O whaapopo i le to tele o whana witi ua matoa la matia lava o lātou wola, e le ngata i le mawhau ma le tino. E ua lea i fo ini meno no whai, talo na whaatuptupla ia le taua i le asolua sulwhao Februari. Ua wala au le Save the Children ina ia wawe whaamuta nei saa wanga, maina o le paulio le awala i puipui e i whana witi ma ia fianga le tino ma le mawhau. E pau fo i leo le awala, e taunu usaunga le mwele fsosoni le 12 miliona o tangata i tutono Ukraine. Ia ua matoa mo umia ina lava se fsosoni e mawhaiona soifuai, tu sama le whaamtalanga le whaalapo tuputonga, o le taimi pito sili le ona vave. Matoa te le ini tangata ua le ini meno no fo i tutono Europa, talo mai le taualona lua le lalangi. Lea ua atu le 5 miliona, leo whainga o tangata ua sosola ese ma Ukraine. Pea ma le lua vai tolo le fitu tesima le 5 miliona o le whaitaua whai o tamaiti o le atunoo. Watu ua lātou ainga, ma le silia ma le whase lau 50 whana witi ua whasi o tia i le taua, pe mānunu a foi. E whasful 4 biliona tala Amerika le a whaatawina i le li ipito mau o lua i le lalangi o Elon Musk, le kampani po le au nanga fsota ingo le Twitter, pe ona ioi na i le komiti whaatono le kampani, na whautoi na Musk, nisi o suwinga e whaatawi i tō lau le Twitter i le o whailoi na sao, i lātou weana, mua sa le Italiaina le kampani le talo sanga Musk, e whaatawa i le Twitter peitai, o le uatu le au whaisia le avanoe palo tai, ina ia talia le malilienga, i whaamaumaunga le mekasine o le Forbes, o Musk o le tangata pito mau o loa le lalangi, pe ama le lua se lau fitus fultolo, tesi ma le 1 biliona tala Amerika lona tamau ainga, ona o ana sia i le kampani ngā o sitava le eltisi o le Tesla, ma le kampani o le SpaceX, pe ama le 1% na si itia i tau o sia le Twitter ina ua whailoa, lea reporti. Talaita alonga.
E te leni aina malo i le awa le Melbourne Storm, i le taalonga ma le Warriors, i le aso le Ansek, e fitu se fulu i le se fulu. Na fōlinga mai a whainga tāle taalonga ina ua tāle afa, o se fulu ono le Storm i le se fulu a le Warriors peitai, o le afalona lua o le taalonga na maua i le Storm ni sikua whaapopo se fulu, lea na matua whaina i lava le tauma whainga le Warriors, e i le popolenga i manuanga, o nisi o tama e to olua le Warriors mai lea taalonga o nei fōlinga o ngaonga, o le whaatolu leo na silia ma le 5 ni aie manu malo i le Storm i le awa le Warriors i taalonga e whaia i le aso le Ansek. Tala fawia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le awa uli. O te toi whātala whātu le tātou tunu le nei whai aso fau, ai alo mai e se whāpōponga le neo tala mai Samoa. O le tai au nei le a whauleiva leo le atoe a mata i ngā ruenga le whono wau whai tula whono, mo ana whona tanga whanga solo. Peitai, wa polo ina le whailau tuse le official whono wau whai tula whono, le tō whasa atama le tisa o iti metala. Taluai o le usta i o polo i ngō whaala velave te tupu whāfua sei, ma fuafuanga ua whaatulanga ina mole pui pui o le pepesi o le whaamai o le COVID-19. Ua whautu i nai lantou le mamalu o le atunu, o le ale whaatanga ina so se tasi mai le tangata lau tele, whapea foi ma ofisa whaasala lau te tonu le mauta whono, au whaatau teia le whonitanga le palemene le so. E o foi ofisa sili umo pūlenga, ma whauru lungo mtanga luengo vaenga tū ma o tia le malo, o le atao fia foi lo lantou awa yatu. Mai na o sui o mtanga luengo pisinisi, ala manuia maleipa ma le ofisa le loia sili, pauio i lantou le amana o mie whaatasi atu le whonitanga le palemene, e lona tau au fianga i le tae au nei. O le tula fono tau whaofi, o te ungo le tula fono so o tanga vale lei, o leipa ma ngā ruenga o le lua fe lua se funma le lua, o le a ngā iei ngā ruenga a le fono au au whaitu la fono i le so. Wa whamatu mai e whaltupe o ati na e Asia, le se 10 miliona tā la tusa lea, o le lua se funma le 5 miliona tā la Samoa, o se vaenga lona tolu leo viso soani a ngā i atunu o le Pasifika, le fo iwa manu iai ma Samoa, e lea fo i fiso swani, mai o se leni e a ngā i fiso swani lea, e le pui pui o Samoa mai le pepesi le whaama el COVID-19 furuiva, le ua a fiai. Pe o na sila fia, o lo whaama wina o Samoa le isi atunu uleu o se furu ma le tolu an tangata maali liu, e fiso ta i atu i le whaama el COVID-19, ai wo atu le fitu afe se lau valu se furu ma le 5, e la tau o pesia, talu mai le aso se fulma le fitu o mate. Wa toi maali liu fo inisi talavou se tu o lua, mai le fio anga wa sanga, ma le fio anga wa sau i savai, le na wha maunia mai sui ko msino mtanga luengo leo, awa pa aulongo tina Filipo, o ila ua umai au lo il mautanga se ngase i tua sivi o la tino maliu, na wha alia na maale lemo i whainga whaiva. Pei foi o na sila fia au lumana i le aso maliu, na maali liu ai foi nisi talavou se to lua mai sa vai lava na maale lemo, au le foi o loo tupu mai pea wha alave lave wha pe nei, e a fo mai lava i whainga whaiva e whata mala. Wa toi fautua toia wa pa au le atinu, wa te taui a inga mafio anga te itasi, o na mata i tuwina i lato e a ngā e whango ngota, ono le tūlanga sa soo, o wha alave lave wa tūla i mai ai lato, e mahalele mo mai ai. Ai ua silia ma le 5 se laupe pa whaasala watu i nātu i le atunu, e te mina whaatau te iai vavao, tasi se e ka le sia wa mōlia, e le leu sta i o le numera whaatulanga ino i lanto e whaatasi atu i malu, se funu ma le lua fa le o loa whaasala, ma le kompani o ta alonga le Samoa Loto, le na whaasala fo il whaasalanga tupe, e no wa leu sta i o polo inga, o lo i lalo vavao na tu ina mai ele malo. O nisi o to tele o le au whaasala, o le mamanu le atunu sa feo wa i le ini tali fafonga na whaia, a o nisi na sala i le temina tā ai le sa.
Ai na whewa I lava I lunga o la te tele. O nisi o vai ngol polo inga o lo whaitiu ina nisi o lea tunu. Ona e ano anoa I vaenga mano whangolo wa ai le leu sta I o le tele o polo inga. Ai ele o iai se tūlanga wha amalo si o ave iai. E o fo I le tele o e ka le sie na uto e whaatanga mai le tol se fulu o fo I le 5 se fulu tangata e te tau ona whaatasi iai. O lo sili atu lava le foi numera. Ai le o iai se vaenga o le tūla fono. Pe matai tui na fo I le matanga luenga o leo leo. Pe tai o le to telo I lantou wa whaasala. Wa whaasea a ngai le vaenga o le tūla fono. O le whātalananga le whionga le teitai o le tuangai, le whionga tula e palupe soli aisa I lele malia le ngoi, ma le TV tasi le aswana nafi. Na whaadia e le whionga le teitai o le tuangai, le tatau le malo na wha au le porkalame o ngā ruenga whaavaite mi au ina tua yalo ma whanau le atunu, e sa ili manuia I atunu I whafo. Sau notu I le epa, e le o mautu le tūlanga o le tāo whiofi mai o whanau I pei o le navatau o le whainga malo. E ngalue ino tātou lau ele I whaatoanga, ma le wha moe moe se tupe tele e maua mai o loa au inatu I maketi I whafo, ai o loo wha le tonu le tamau ainga, wha le tonu fo I maketi I whafo le nei vai tau, ona o swinga wa iai le lalolangi malona tamau ainga, wha atase I mataua o wha atupuai le wha ave lave I fuafuanga, o le manuia o ati nae o atunu o lalolangi, ai me se lava I atunu o le Pasifika. O te tala tuele teitai o le tuangai le malo ina ia wha wau le porkalame o ngā ruenga wha vai teimi mo alo ma whanau o le atunu o se ala manuia vave tele lelo na tupe maua e whesoa swani le atina ino tātou a inga I Samoa ma le tūlanga maa ale wo iai le tamau a inga o nai o tātou tangata. O tala fawia mai Samoa manuia le yaso whasoifoia. Sa o faya o se
Fatasi ma o la o pele sili o ia we o tino wa maniti de fiva ya o le suiti o pe o e se tunala au matala o pua ina me manongi wa sala Tosina yo mafaufaunga ya oisunga Ao umiti lunga le alunga Oia we wana osamiti Ni mafaufaunga mo oe wasili Atonu we aise malamai Le lumanai Fantasy ai maoela o hani
lama mafa e ole o langa ole a taunu I le ngatanga au senga se wa uile ai se vai fo le fiva ya ole wo ua fai tau a sole o langa Salosia ai aua nei vawe mai le ngatanga ai sei whaatino ma whaataunu le wha moe moe se mea te leo te whaia moe oi au e wana o se niti ni ma whawhaunga ma oe wasili a tonu e ai se malambai le lumanai Fantasia I ma oe la ohani Leo o APR o ita Leo te sau fōni te ona O te whato ese atu ai te oe He lo whamwhamana o mea O le ipu vai wa masa ai le toi maua mai Ai o te whamoe moni sunga lofu O te maangalo hai Tono foi no manatu Tenu ese mai no ola na tu ai E tu ai no ola mo Yesu Ma me o ia ma matai o ta Angalo mai La upele ea se whana mangalo mai Ilo umalea malese sena o whai Wa o salamo, wa o fuli tuai Fa abaile lo fa peyo na amata mai ai Fa afetai atu ile fatu ainga Ime alele umasa e faya Sia hina, sia tafana Awa se manu ia moa so sau Ua o iloa lo faa maoni Ole atalea holo alo famoni
La upele ea se whaamanga lo mai Ilo umalea malese sena o whai Wa o salamo wa o fuli tuai Whaamai le lofa peo na amata mai ai Ua whaamalo I lo ono sai I le tele o tai misa o whasi E ai singa ngana ai na o loi mata Talu o loa lo whai le mafutanga La ufana ue whama malo mai Se whaata inga se sele sa o whai Ai toe fuata I lo tato a inga A fio mai Yesu na te taita ina La upele ea se whaamanga lo mai I la umalea malese sena o whai Wa o salama wa o fuli tuai Whaamai le lofa pei o na amata mai ai La upele ea se whaamanga lo mai I la umalea malese sena o whai Wa o salama wa o fuli tuai Whaamai le lofa pei o na amata mai ai
Malo lava le mafuta mai a tātou whawhiwhianga o le rei teimi o leo li leo ato e lua sifuru tasi minute o na tālo le lua. Mai ar tātou tautua e o nei musika la foi Samoa tuai, manai musika fou, manai whawhiwhianga e whasosoni atuai. Mo e o ngā lulue maki mai pēle tio whanongonongo le tautua le siwfongo le no mua. E le tautua nunga stemi le yaso po tai au na toi whawhuisia leo le tūlanga le leio le tātou whasota inga le app, Samoa Capital Radio app. Olo yeisi na fale tonu de temi rei, ai mo le Facebook lava ia mo le YouTube, whawhati tele. Whaua fo le tautua i rungo le tātou tasi ono tesi ma le tasi wha mō tai au. Tā le fitu pe au lia. Ia mana tua e subscribe ane le tātou YouTube channel na o le Samoa Capital Radio. Tu i elau subscribe. Ia na tātou wo hai lola ia whai oi mato wo. Ia whai foi ia uma wo. Lelei, ia wha wau musika o lea wauli. Te lua sifuru minute le lua. Mano lava le tautua mano tāpuai. Si mai le panona o oe o le maamora e ila mana ia pei o le penina tatala maia le fai tatoa fia losu ngai usonga lofa atoa ua peita se polonga fie losu ngai son walofa le tupu o solo mona la valea ile alofa si e kama tupu na ia fa polonga nisina o mea taua ia mana tua e i taua i whaaba e i lea lofa mai lea tua tatala maia le whai tatoa fia losu ngai usonga lofa se polonga fie losu ngai son walo
ua mai kauinga le tele o kangaka wa umai ua fiu fo i kala. Ua le fua kasi lava se kangaka. O kulanga ua fiu makua i wha kongo kongo o koulasa. Malosi le usika i male loko maa. Hei hei sunga o le ngaka makaka mai i le moa o le ala. A fua mai le le usika i ua whanga o mai o le pe o le maka o kulanga ua fiu makua i wha kongo kongo o koulasa. Malosi le le usika i male loko maa. Ua fai whākau whai kai ko alua. Ua whiwai au ma ale ua. Ua umalau mo le pusi pa ia mai le keni se kau i le whaalinga ai pei o le kimu i le tua o le pako le ai ma se fua. Le fia whaalo mo i se uu o le ola wha se maloa solo ma le lea lofa. E le whai alo umu e se pusi pe ao o inga uma sole lo ora ua umalau mo o le pusi pa ia mai le keni se kau i le whaalinga ai pei o le kimu i le tua o le pako e le ai ma se fua. O ka mama whaasoa mai o ka mawhia. Ingisi ko au masano a whai a ka kiwhanga. Ma whaau ngai ngā o si o ngā whawhingi whai makingi au kuki se kasi o aka aenga o le se lau ka langi o sila ma le pusa lama lama. O ka o kai makua i le nga sole ua le fua kasi se tangata. O le o lako whaamalea o lo ngai ua o le o ki ngarianga o o kukulanga male au mama ua whaapea o le usa whai a ka kiwhanga. Alo no whamai a karia mai le whaukuanga. Ua umalau ma o le pusi pa ia mai le kemi se kau i le whaalinga. Ai pei o le kimu i le kua o le pako le maa ama wheu o kalinga. Ua mai kauinga le tele o kangaka ua umai ua fiu fo i kala. Ua le fua kasi lava se kangaka.
taimi o te tau tino atu wana o ele ta ele o lo ufatu Ramona fa maonu oro wano fa se yo o ile oti Malo whawhatai, ia tonu lewa tātou se e mai le taurunga o tātou prokalame le nei taimi o le fiafi whawhatai tele lava. Ia o te whamaulano te fōi le whale tono lau nanga le yaso e whawhatai lava, whawhatai le mafuta mai whamanuiana tua i ngā luengo toe mo le tapo inga. Pese mai asu au Felice Mikaele taurunga whatou whatua i whasoi fua mo le taimi soi fua lava.